Ben kanat el. Çadım. Ano, cimusuna gelip arz yazatındara var o telefonu cevaltıp aldım deyip şey. Soların telefonunu top biletin gezerim boğadı mı? Ya boğad, anda sanda. Boğad topu. Anda sanda emez, anda sanda. Soğano, kabılgan telefonların hazeyini kimi yıkan gezerim boğadı mı? Ya boğad. Soğano, sol bir telefonu mağın atsaysın. Cınsı mı? Hazeyini var mı? Yesi var mı? Ben de ayıp durmuyor musun? So? Hazeyin kimiyat soğuzu, cümüşte bozka, şangı, çatı mı? Mağın besi mesela, boğadı o diyeyim de mi soğuzu? Mınağın telefonun cevaltı var mı? Tağı da. Almaz, karoşu, mesela onda telefonlarda bir almayım. Şimdi ayıp bak, kanat ey. Çadın. Zürgüş kuvalikini alayım degen o. Sen arkayı alsam bol ama. Onun özünde kuvalik yok o. Mende zürgüş kuvalik var. Просто әл экзаменді тапсырған жоқ. Де, экзамен тапсырып аласың ба? Я ойлаған ғой, машина алып такси өтетін. Таксистер ақшаны көп табады деп. Е, қанаты. Осы сендер ментіндер ғой. Мен оқуға түсіп берсе екен қонда. Оған мен не қатысым бар екен? Е, ментіндер ғой, бәрі шешесіндер ғой сендер. А что, не оқуға түсіп жатыр ма не? Е. Мен академическийм бар еді ғой. Сол оқуым жалғастырайын деген ғой, диплом алып, үйдегілер қуантып. Дұрыс, дұрыс. Оқы. Оқу білім, бұлағы білім өмір шырақ деген ғой. Оқуын емен құдық қазғандай дейсің ғой. А, солай ма? Қабат-қабат қаптама, ақылың болса аттама деген бар ғой. Шәп, ол жұмбақ қой. Е, жауабы. Кітап. Енді кітаптың оқуға бір-біріне қатысы бар ғой. А, сөз сөзді қайталадым, өзім ішек. Тағында жұмбақ білесің. Е, мен білем, мен білем, мен білем. А, мысалы, кішкентай шәйнек тез қайнайды. Кішкентай. Жұмбақты шеше бергенше, одан да хозяйкімен мына үйдің оплатасын шешейік. Хозяйка алдында көтеріп жүрді ғой, білесің бе? Давайте шығарамыз. Үйімізді ұстап алам. Мен қайта айттым, мен шығара беремін. Не апсыңдар шығармайсыңдар. Ой, білсің оны. Боп, жарайды, шешеміз. Бұл достық 99. Так. Ұтылып жатсың, бот қойшы. Менде шанс бар әлі ойнайық. Жоқ, Парасат Талғатовна келіп қалса ше, быт шың шығарады. Қойсыз. Ойнап тастайық та. Давай, жүр ал. Так, қалай жүрсің? Келе жатыр, енді алмай. Келе жатыр. Білдіртпе. Екеуің не істеп тұрсыңдар? Мә, Парасат Талғатовна қашан келіп қойғасың? Мен бірінші қойдым сұрақты. А, жай сол іш пісіп беріп тұрмын. Айналайын. Қайдағы ішіп пісіп? А, төртінші столик білесің ба? Кофе сұрап жатыр ғой. Қандай кофе? Капучино, латте? Капучино. Карамельный сироппен. Менің жұмысым істеп қойдыңыз ғой. Соны айтам. Сендер вообще ресторанға кім келіп, кім кетіп жатқандарын хабарларың жоқ қой? Бар жұмыстарын жасаңдаршы. Мақұл. Е, болды, Алмас, маған кофе істеу керек, жынтысыңдар. Капучино деді, ә? Иә, сироппен де. Сироппен все. Жететін шығар. Сен сироп алып келші бар. Тау ұтылған адам алып келеді. Қойшы бұл. Ойнап тастайық. Қойшы, бұл кофе істеу керек. Все, не стреляйте, ё-моё. Я без оружия говорю. Ага, дайте мне кто-нибудь оружие, да? Блин, ох, подкал дай. Джин, Адам встал, да? Хорош, не все понял. А, кучи, да, кокс тастаешь. Кокс тастаешь? Да. Ты вызвал тастамайся, ма кокс то. Ты? Битинге лақтырса жақсы ма кокс то, а? Битинге тастырса жақсы ма, а? Қалада тұрасың ғой, ұятымайсың ба? Ұялмайсың ба? Мәдениет қайда? Ера. Болды, алып кет. Штрафын жаз да, аяма. Тастайсың ба екінші? Жоқ, брат. Тастама екінші. Түсіндің ба қоқысты? Давай, нападай, кет. Опа. Жүр. Қана. Тағы да адам ұсталды. Не өлтіріп қой? Стенада анау сүрес салып жүр. Анба. Е, мына ойын нормально ойнатпадыңдар ғой сендер. Стенаға сурет салып жүрсің ба? Е. Фломастер қайда? Не деп жазды? BTS супер деп жазды. Ага, белге.
А? Көрмө, стенага эч качан жазба. Түшүндүң ба? Ага, брат, болду. Жазасың ба экинчи? Жок, жазбайм. Сөп кет. Давай, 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 ур, ур. Жүр. Жүр. Кана. Тагы да бир адам усталды. Ага. Муну эсеп койду. Ана көшөдө чыгып, айкалап шулап жүр, ишип алган. Ишип алып айкалап жүр. Ие. Битиш. Сен де плотно ишип алды, битине айкалысыш. Дәл азыр ма? Мен көрөм өзүм. Эй, сен мен кызыгым билесин ба? Эй, атак багы жүбөлөр, жүбөлөр. Нормально? Нормально, нормально. Енді ішіп алып айқайлап жүр ба. А, сен жүр, жүр. Давай, давай. Эй, енді көшеде айқайламайтын боласың, түсіндің ба? Жо, кеттік па? Жігіттер жалғастырамыз ба? Давайте. Бұл достық 99. Білесің ба, сені мен аспандағы жұлдыздардың қандай айырмашылығы бар? Білмеймін. Аспандағы жұлдыздар түнде ғана жарқырайды. Ал сен күндізде жарқырайсың. Жер, ашықтыр ма? А, жоқ, жоқ, ашықтырға жоқ. Жай сені салыстырып жұлдыздарға теңеп атқаным ғой. Менің атым жұлдыз емес қой, менің атым Перизат. А, жарайды. Перизат болса, Перизат. Официант! Бінесе, бінесе, жи болайық. Саласыздар ма? Аха, мінекей. Ең қалайсыздар? Саласыздар. Тәуекел, біз сонда китайский ресторанға неге келдік? Сонда біз фин, фун, чан, пай ішеміз ба? Әлде млов, шеф, мэп ішеміз ба? Қазір, мынаны былай кесінше. Ааа, онда маған салат пен лимонад бере салыңыз. Аха, әкел, әкел. Сіз ше? Маған шасы керек емес. Жақсы. Су, су. Перизат, перизат, шикзат, незат дейсің ба? Прическам күшті екен. Перизат. Эй, Яра, что там, мынаны таптың ба? Барлық жерін іздедім. ВКонтакте, Инстаграм, мой мерден. Табылды ма? Сол, табылмады. Онда мыналардың суреттерін алып тастай берейік. Кімдер мыналар? Кластастарым ғой. Аа. Бір 10 жылдық кездесу болады. Сол таппай жүрмін бар ғой. Мені полиция деп ешкім араласпай ма, үшін түсінбедім. А, ұйымдастырайын дедім мен сол. Иә, ұйымдастырайын деп отырсың. Түсінікті. Так. Сен бүйтші. Енді мыналар іздеші. Енді мыналар. Мыналар кімдер? Группаластарым ба? Жоқ, туысқандарым ғой. А, туысқандарым ба? Иә, менімен ешқашан араласпайды бір кезде полиция деп қорқа ма? Есімен осы араласатын адам бар ма? Білмеймін. Мынау түрі таныс сияқты емес. Мынау так кім еді? Мынау жақын туысқан бізге ше? Жақын туысқан, бірақ атын білмейсің. Жарайды онда мен кетейін. Все, все, оятайын ба сосын? Иә, иә. Болып жарайды. Так. Сағат 6-та оят. Оят тұрсаң, тағы 4 сутка. Түсіндің ба? Аха. Так, енді контакттен теріп көрейік. Не тапсырыс бересіз? Жол дайын емеспін, не тапсырыс берген. Так, күте тұрыңызшы. Көзілдірігім үйге таза кеткен едім бе? Түк оқи алмай тұрмын. Сіздерде манты бар ма? Манты бар. Қай жақта? Қайда тұр? Бағасы ма? Иә, бағасы қаншадан? Көрмей тұрсың ба? Жоқ. Бағасы 1500 теңге. 1500? Иә. Неден қымбат? Күшті біздің мантылар. А, ішінде нешеу? 4 штук. 4? Аха. Аз екен. Мен өзім күнде жеймін, бірақ бар ғой мынандай мощный дәмді манты. Иә? Жазайын ба? Жарайды, бір манты беріңіз. А, манты. Сосын ішкенге так турецкий шай бар ма? Турецкий шай бар. 1000 теңге. 1000 теңге? Турецкий шай тегін емес пе? Кешеден бері 1000 теңге болып кетті.
Жарайт, сол экөөн бере туруңуз, сосын тагып көрөбүз. Каз сен дегенде. Аха. Көздің матылашы дәмді. Көздергім тауып алдым. Көріп тұрым. На, мантыға тоймайтын сияқтым. Тағы да меню әкеп беріңізші. Басқа нәрселерге тапсырыс берейін. Менюді басқа столикке беріп тұрсадым. Әр столикте бір-бірдің. Барда тұр ғой. Көзім жақсы көреді алыстан. Ашкемен. Қазір әкеп беремін. Мені кейіңіз. Түсінбедім. Мұналарды оқып тұрым. Мантын оқи алмай тұрым. Әйелі мәшкен алып кеткен бе? Тағы мантыға тапсырыс бересі ба? Жоқ. Плов. Осыған тапсырыс берейін. Плов тоғыз теңге бұны оқып тұрсыз, е? Е, оқып тұрым, оқып тұрым. Жәрт қазақ берім. Аха, жақсы. Күрецкі чайыңыз қазақ берім. Кел, өзің жайлы айтып берші. Ну, я парень мощный, как арбуз сочный ғой. Ну, енді аграрныйды бітіргем, бос уақытымда өлең жазам. Ақынсың ба сонда? Ой, не то что ақынмын, ақынмын, сенің жүрегіңе жақынмын. Саламатсыздар ма? Мене-мене. Не қалайсыздар? Айта бер. Можно маған крабовый салат и чизкейк бере салыңызшы? Маған домашний лагман, второйға цумян, нанпан, ганфан и для моей шолпан немножко шампан. Сделай. Сделай. Этот шолпан, енді біткеннен кейін біз неге барып кино қарасақ қалай қарайсың? Жарайды. Шынмен ба? Я бара. О, күшті. Кім официант? Официант. Бағана тапсырыс берген тамақтардың барлығы керек емес. Отмена. Неге? Біз үйде жеп нағыламыз, қымбат қой. Одан да біз неге барып тамақ жесалық та үйде тамақ көп. Кеттік жүр. Давай кеттік. Жүр. Лағман жейміз, лағман. Бұл досты 99. Ya bosa tezirik jinasış. Qaytaqta. De qana. E kerekti qağazlardı musırğa laqtar jibergen joqsın ba? Basından bastap jazatın jılanı joq o. Bu os kabinetke bir printer alıp qoyu kerek. Hatta qolmen jazıp nadayıl o jibir. Aytpaş, son aytı kerek qon oralar. Sağa şan şas. Taşqan, ne oldu? Sen meni uyğa apartasın sen. Ya aparamayım, renjimiş. Мен машина емесін білесің. Е, айтпашы. Сен арымға сенесің бе? Не мақал? А, біздің үй жақтан бар ғой. Өтетін болсаң машинамен. Там байып, нереально, там ақшаң көп болады екен. Серьезно сен? Қатырасы сен де. Е, білесің ғой анау. Бұзып болмаса ол жаққа мен бара алмаймын. Диспетчер компьютермен қарайды, сосын маған тағы бүгер жасайды, маған керек пе сол? Вызов ты сюда? Я. Yeah. Саламатсыздар ма? Ойлан, нашықта мына Қалқаман ауданында Нұрлы көшесінде бір апаны деген алып қашып кетті. Бақытты болсын. Бақытты болсын дегеніңіз, апаны тонап жатыр, бұтшын шығарып, тезірек келіңіздер, келіңіздер. Бұл? Көрме, проблеманы шеш қойғасын? Қатырасын сені. Мега мозгтың бір жүрген. Е, бопты, жарай, жүрш, барамыз. Да? Не дедің маған ырым жайлы? Ақшаң көп болады екен бізде жақтан өтсең. Иә, шынайы ма? Көрейікші, тексерім. Ашық.
Вообще подписчик қосылмаған ба не? Не қыздарды жазбапты? Е, может, аккаунтын атын өзгертемін, а? Е, короче, саған бар ғой. Е, саған никнеймді ауыстыру керек қой. Е, Бека Спортик деген не ол? Е, андай Бека Спортик деген никнеймге бірде бір қыз жазбайды ғой. Мысалы, мен кім қарашы мысалыған? Тәуекел ио, көрдің ба? Ударение ио, қыздар естіген кезде ооо дейді да. Сол сияқты саған да мысалға kiss me boy деген сияқты ат керек та. Independent boy, не болмаса, а, sexy boy десе. Қош. Мынау ски. Е, точно, sexy boy деп қоям. Мәссаған уже жазып жатыр ғой. Давай. Қалай, секси бой? Мә, мынау тамағыса қойыптен шығып екен. Е, мынау үйдіне қоған ғой біреге. Қой, е? Е, молодесі, секси бой. Е, сендер ма не жазған? Енді біз емегім, қыздар жазады деп тұрсың ба? Е, ауырым, айо. Е, анам, кәдімгідей тамағы сиқыр ғой қарасаң да сен? Қой, е? Таяқтан чешкімді. Е, қолды жұқ қойды мынау іші. Е, молодесі, секси бой. А ты мецындай просто. Не, не, не. Молодец. Был тост, тост, тост. Что это? Айтпа. Э, жігіттер көріңдер ма? Ана соседний пәтерге 3 конкретный қыз келді ғой. Қой. Мұнар сияқты ма? Иә. Біреусі ана сияқты әдемі келген. Біреусі симпатичненькая. Үшіншісі алмасқа ұқсайды. Е, несі бар, несі бар алмасқа ұқсасы? Біз мына алмас кәдімгідей оқтай симпатичный жігіт. Бас. Ей, алмас сияқты. Да! Бас. Не деген приколесің сен бар ма? Қыздар жігіттер былай. Бес прикол. Кәдімгідей ана хозяйка осы үйдің
Aksasın köbeytir jördü. Endi birdenkisi bunu töleyimiz kerek bolat, bärini jaap alıp birdenkisi. Просто hazır bu jerden çıkıp ketik desek, qaqa barımız aytındır. İyi, vaqtta joqaltıp alamız kvartirası dep, dostpa? Пока ruxsat berip turgan kезде osında tura berek. İyi. Eñ bastısı mısığına qarap oturmuz go oqaz eken, e? Ye jisiki. Qarını toymay jür degen de bolmasın. Sol üçin mısığın tamamın demeu kerek tüsündün ba? Ondaşı bu demek ki kete bağlı soru. Ana o ladın sağın ne oldu? Çüş kettim. Короче, kalay töleyimiz endi buna kvartiranın aşağısı. Ya diktir aytpaq sol problema. Sen çıkıp koydun men. Ertengden bastap jumısqa çıkatın boldum. Ne jumıs? Ya bir biznes center da, короче. Охранник болам о жерде. Ой, нормально. Бу! Э мен де жумысқа кирдим ғой. Қойш. А бірақ жұмысқа емес. Мен оқуға кірдім. А что, ол жақта не? Ақша төлемей ме не саған? Оқуғаның үшін? Иә. Қойш. Иә. Енді мен грантқа түстім ғой. Стипендия түседі деген сияқты. Стипендия алу керек дейсің. Сен грантқа түсетін болсаң, мен артық кететін шығармын. Е, ладно. Сен оқуға түсесің. Сен жұмыс істейсің. Иә. Сен істейсің алмас. Ол маңыз дейді. Мен сол официант боламын да. Өзің ордадан шығып кетті деп едің ғой. Мен тәуекел аузымда сөз тұрмайды екен, сексу. Айтпадым ба саған ешкім? Ей, ей. Сен просто ана пати саған отказ бергеннен кейін сен жүрегің ауырып, өзінше бармай жүре кесің ғой. Шошаң-шошаң кетті. Мен неге шығып кетесің? Істей бермейсің ба? Не, братан, ренжімеш. Просто ішіме сыймай кетті. Соны айтып, сенің ішің кішкентай ғой. Е, короче, мен бүгін ол жерде соңғы күн жұмыс істедім. Енді новый жерге барсам ақшасы көп те, жерге іш. Е, бопты онда. Әйтеуір сол жерге барып біреуге ғашық болып қалып жүрмейді та. Мен оған берік, Құндырши. Давайте тамақ ішіп, ертең күнге дайындалайық онда. Яғни ақшаны обязательно бір ауыздан шығарып төлеп тастайық. Жарай ма? Келістік қой. Шығарыңдар да. Мен немене мен шығара беремін қайта қайта. Е, Джессика, тажал, сен де шығар ақша, түсіндің ба? Жалмаң-жалмаң етіп тамақ жей берме. Сенің таңыңның сынып жетейін секілді бар. Бар ма? Камера. 15-1-1-2. Күйген дүние күйіп бітеді. Күйіктен ауыз дейді. Себебі мен ерекше күйіп бітсе. Күйіп кетіп бітеді кеш. Давай, давай. Қорыққан жоқпын, просто. Ба? Сау. Е, Светтің адамдар келсе. Елене, әкеңе сөйттің бастың ма не? Ха? Я қайықта жүрмін, қашан келемін ол? Кра! Кімнің телефоны? Атта жүрмдер ана айфонды алып талаға. Десем, мен кім ас етсе? Бәсе, бұйыр, дауысын басташ, пожалуйста. Лақтыра, лақтырамыз. Давай, кеттік. Второй хлопок. Приготовились.